¿Sabía usted que Ourense se mantiene como la única provincia española cuya pensión media se sitúa por debajo de los 1.000 euros? ¿Sabía usted que la provincia superará por fin los 1.000 euros de pensión media en 2026 gracias a la revalorización del año que viene? ¿Sabía usted que pese a tener las pensiones más bajas del Estado, Ourense está en el top 10 de las provincias que más ahorra junto a otras de la España vaciada como Soria, Lugo o Palencia? Y con estos mimbres, ¿sabía usted que Ourense es el centro estos días del debate sobre cómo afrontar el reto demográfico en la España rural? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas, en 15 segundos, arrancan portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2476 de En Portada, un espacio en el que abordamos la actualidad que nos toca de cerca gracias a la presencia de tres invitados de primer nivel. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de La Región, cuyo titular principal dice así: la pensión media en Ourense no llegará a los 1.000 euros hasta 2026. Es la única provincia de todo el país cuya pensión media total, aquella que pondera todas las prestaciones, jubilación, viudedad, incapacidad, orfandad y favor de familiares, se sitúa por debajo de los 1.000 euros. La cifra exacta es de 977,33 euros. La paga mensual en el resto del país es de 1.300,15 euros. La pensión media ourensana superará por fin el umbral de 1.000 euros en 2026. El diario, como refleja la fotografía, también se hace eco de la eliminación copera de un Primera División, el Real Oviedo, que cayó ayer ante el Ourense Club de Fútbol por 4-2. Y también en las páginas interiores refleja el Congreso Acuerdo Rural para afrontar el reto demográfico en la España vaciada. Para analizar estos asuntos contamos con el doutor en Ciencia Política e profesor da UVigo, David Alvarado. Benvido, David. Moi bo día, Xaime, grazas. También contamos con el periodista y colaborador de La Región, Antonio Nespereira. Bienvenido, Antonio. ¿Qué tal, Xaime? ¿Cómo estás? Y por último contamos con el economista y colaborador de La Región, Luis Carlos de la Peña. Bo día, Xaime. Sin más dilación, arrancamos con el primer tema del día, David. Pensións moi baixas, aforro moi alto. Como é posible esta combinación? Bueno, pois eu penso que ten que ver cas particularidades sociodemográficas, laborais, un pouco históricas da nosa provincia. Eu penso que é imputable a factores como o feble tecido productivo que temos na nosa provincia. Pois penso que históricamente a agricultura pois era eminentemente de subsistencia, penso nunha gandeiría que ao mellor deixaba os ingresos mínimos a determinadas familias, penso en temporalidade laboral, empregos como a hostelaría, como a construcción, penso tamén en franxas de poboación emigrante que ao mellor pois viu esas cotizacións interrumpidas ou ao mellor despois o seu regreso pois non pudo regularizar exactamente a súa situación. Penso tamén na enorme fenda que existe na nosa provincia entre homes e mulleres. Estamos falando de que a nosa pensión media, estiven botándolle un ollo aos datos esta mañá, pois descende sobre todo porque temos unha porcentaxe moi significativa de pensións de viudez. É dicir, e esas pensións de viudez son as máis baixas de todo, co cual, cando un fai a media, pois, evidentemente, pois baixa un pouco o ratio. Penso tamén que temos, pois, bueno, unha tradición tamén na provincia de moito traballo autónomo, como non temos ese tecido productivo que teñen outras provincias, pois os traballadores autónomos ata hai ben pouquiño, pois, tiñan, pois, ese costume de cotizar pola parte máis baixa. Bueno, penso que hai unha serie de factores que son os que configuran que a día de hoxe teñamos estas pensións que son as máis baixas do Estado. Hai que darse conta que estamos a 700, 800 euros de diferencia das pensións máis altas, que son as de Vizcaya, as vascas, e bueno, penso que todo eso é froito un pouco da realidade da historia e vicisitudes da nosa provincia e dos seus poboadores. Antonio. Bueno, sí, un poco lo mismo, por profundizar un poco en la línea argumental que expone David, que efectivamente las pensiones no son una regalía, son al final una consecución que se produce, una prestación que se produce en el caso de las jubilaciones, por ejemplo, después de largas etapas y de carreras profesionales que al concluir biológicamente cuando llegas a una edad, lo que hace la Seguridad Social es hace un cálculo sobre las aportaciones que tú has hecho al sistema y prorratea y te sale una cantidad. Efectivamente, eso tiene que ver con las cotizaciones, tiene que ver con las cotizaciones y no con las regalías de los gobiernos, tiene que ver efectivamente con lo que tú has hecho, donde has tenido la oportunidad de trabajar y a lo que te has dedicado. No es ninguna... no hago ningún descubrimiento si digo que, por ejemplo, la provincia de Ourense no ha tenido un tejido productivo, como decía David, pues, con un desarrollo industrial fuerte. Ha sido siempre una sociedad que en el último siglo ha tenido una profunda base agraria, con lo que eso comporta o comportaba también en los tributos al sistema que luego tienen el retorno de las prestaciones. Una sociedad de base agraria, una sociedad de base en la construcción, en el boom de la construcción en los años 60-70, un retorno efectivamente de la emigración, y ahora se están viendo que las pensiones suben. ¿Por qué suben? Porque se han incorporado al sistema los llamados baby boomers, aquellos que hemos nacido en la década de los 60 y que hemos trabajado, pues gracias a Dios, ininterrumpidamente durante una serie de años, lo cual te da, como dije antes, pues derecho a ese tipo de prestaciones. Venimos de empresas ya más organizadas, más productivas, con estructuras y con normativas ya establecidas para toda la cadena de producción, para todas las relaciones establecidas en las empresas y también las entidades públicas. También se ha incorporado muchísima gente a la administración pública. con buenos sueldos, con buenas bases de cotización, y precisamente ahí está después el retorno que tienes cuando necesitas una prestación o cuando tienes derecho a ella en el caso, por ejemplo, de la jubilación. Está muy claro que las mejores pensiones son las del País Vasco porque es una sociedad que ha tenido una profunda base industrial y los sueldos industriales pues han sido siempre los mejores dentro de las cadenas de producción. No es el caso de la provincia de Ourense, cuya industrialización pues representa lo que representa, aunque efectivamente están en torno a 15, 16.000 personas los cotizantes directos en el sector industrial en la provincia de Ourense. Pero me refiero que hay una diferencia muy clara entre el histórico de la producción de la provincia de Ourense y también el histórico y el presente de las prestaciones que recibimos. Luis. Sí, bueno, eu creo que tanto David como Antonio pues, explicaron perfectamente o que pode ser o diagnóstico da situación que hoxe a región comenta, non? Por engadir algo, se me ocurren dúas cousas. Una, que non se percibe un retorno de emigrantes ourensáns que ben estiveran, pois, penso no País Vasco ou na Galicia litoral, na industria, no automóvil, por exemplo, Donde os salarios efectivamente foron máis altos, e se supón que con cotizacións tamén en correspondencia, non se ve un retorno desos ourensáns, así como manteñan aquí as casas e veñen a pasar os fines de semana ou tempadas longas, pero non deben acabar de censarse outra vez na provincia, co cual non hai un reflexo estadístico dese posible retorno. E o segundo, por mirar un pouco cara ao futuro, é que os salarios da provincia pois siguen sendo ostensiblemente máis baixos que os que se perciben nas provincias do litoral. Seguimos estando un 20, un 30% por debaixo dos convenios que se están firmando en Pontevedra ou Coruña. Polo tanto, este fenómeno, que lóxicamente en cifras absolutas vai mellorar nos próximos anos, pero na comparativa coas provincias, os territorios máis desenvolvidos, dificilmente vai ter tamén unha mellora evidente, non? Estes días, David, estase abordando, estase debatindo en Ourense nun simposio chamado Acuerdo Rural, liderando la transición desde los municipios rurales, como debe ser, como debe afrontar o reto demográfico a España baleirada, non? Aquí en Ourense somos, por eso se celebra en Ourense, porque é un dos puntos da España baleirada. Estamos tamén xunto con outras provincias que están no top 10 de provincias máis aforradoras e tamén no top 10 de pensións máis baixas. O sea, hai unha radiografía similar neses casos. Como se afronta digamos, o futuro sendo España vaciada con pensións baixas pero un alto nivel de aforro? Este acontecemento que está tendo lugar estes días na cidade, penso que empezou onte e termina hoxe, pois a verdade é que a min prodúceme así unha serie de sentimentos encontrados, non? Por unha parte, eu penso que está ben que se fale do rural, temos que falar do rural, deberíamos falar máis no rural, hai que poñer na axenda de xeito decidido o rural, co cual é unha cousa boa. Polo que puiden ler, é algo que emana da iniciativa dun alcalde da nosa provincia, o alcalde de Carballeda de Avia, co cal tamén bravo, é dicir, é algo que emana desde abaixo, é dicir, non é algo imposto desde arriba e vamos facer un congreso, sino que hai unha certa lóxica democrática. Polo que puiden ver, estaban representadas pois todas as administracións que teñen algo que dicir nesto do reto demográfico. Había pois alcaldes, administración municipal, estaba a Diputación, a administración provincial, había representante territorial da Xunta de Galicia e estaba o secretario de Estado de reto demográfico, co cal estaban aí todos os que tiñan que estar. E despois, polo que puiden ver, tamén se ia a falar de casos de éxito, non? Vale, ata aquí todo xenial. Agora ben, cando imos empezar a aplicar todas estas fórmulas? Este é un congreso máis. É dicir, hai moitos congresos como este. As experiencias que veñen aquí a expoñer as temos claramente documentadas, coñecémolas, sabemos ben como funcionan, sabemos o que se fixo. Había representación institucional, pero faltaba xente. Había representación, pero faltaban actores que penso que son determinantes tamén para o noso desenvolvemento rural. Actores que ao mellor poden ser disruptivos, pero que son necesarios para facer un debate en profundidade sobre pois, que hai que hacer para reverter un pouco a situación da nosa provincia. Co cal, o meu temor é que sexa un congreso máis, o meu temor é que sexa aproveitado de escaparate para vehicular certos discursos, pero non se adopten as decisións que fai falta. Por exemplo, falaba o presidente Menor da vivenda no rural, de que é necesario pois habilitar pois vivenda no rural para intentar incentivar que a xente nova se instale no rural. Vale, o presidente Menor esta semana aprobou un programa de rehabilitación de vivenda rural dotado con 500.000 euros. Que implica 500.000 euros para a provincia de Ourense? 10, 12 vivendas para o ano que vén. É dicir, esa é unha das cuestións que se hai que plantexar. Quen financia o desenvolvemento rural? Vale? Como se reparten as competencias? Servizos. Temos servicios suficientes no rural? É que unha atención médica unha vez por semana ou un par de horas cada 3 días é suficiente? É que o peche das escolas rurais ou a situación de resistencia na que se atopan certas casas niño incentiva a que a xente nova se instale no rural? A falta, por exemplo, farmacias rurais se están pechando, non temos farmacia no rural. É dicir, servizos, sanidade, educación, comunicacións. Temos unha provincia moi particular, 92 concellos, de media temos un tercio máis de concellos co resto da provincia de Ourense, temos moita dispersión, moitos núcleos, como conectamos isto? É dicir, hai toda unha serie de cuestións de profundidade que sobrepasan o propio evento e que requiren, pois, dunha acción decidida. É dicir, sabemos as fórmulas, sabemos cal é o problema, simplemente hai que ver como as aplicamos, cando as aplicamos e quen financia todo este tipo de cuestións. Antonio. Bueno, esta es la provincia que mejor teoriza de todas, sin duda. Es la que mejor teoriza, pero de lejos. Es la que más y mejor se confiesa, pero es incapaz de seguir pecando. A mí este tipo de cosas me producen ya pues una cierta hilaridad, porque no las puedo coger de otra manera. Todos los respetos, efectivamente, para organizadores, ponentes y todo este tipo de cosas. Bien, pero ¿qué ocurre con la cuestión del rural? Pues ocurre lo mismo que con la cuestión termal. Pues somos conscientes de que tenemos un recurso, pero nuestra propia dinámica social impide que seamos capaces de dar un solo paso en beneficio de un recurso. Pues estamos hablando, y antes lo hablábamos fuera de cámara, pues, Luis Carlos y yo, la cuestión del tren de alta velocidad. Él estuvo de ponente hace unos días en la universidad, precisamente por el aprovechamiento del tren de alta velocidad. Hemos escuchado, leído y observado y reflexionado, yo creo que absolutamente todo el mundo, sobre las potencialidades del tren de alta velocidad, pero somos incapaces de hacerle el aprovechamiento de tal. Ourense, y que no se me molesten los madridistas, Ourense es como Guti. Vosotros que sois futboleros, que era que siempre en cualquier día decía, va a explotar Guti en el Madrid. Y el Guti fue un gran futbolista, pero no fue capaz de tener esa chispa final que tenían otros de la plantilla. Entonces Ourense es, en ese sentido, un gran Guti. O sea, tiene muchísimas capacidades, tiene muchísimas virtudes, pero a la hora de la verdad no sé qué le pasa y no es capaz de ponerlo en marcha. Con la cuestión rural, es mentira que la provincia vaya solamente a vivir de la teoría. El rural, sobre todo, es tierra y sus derivados. Es tierra, es recursos, es naturaleza, es aprovechamiento de todos esos valores. Las civilizaciones se han asentado siempre, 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 las civilizaciones al lado de ríos y de tierra fértil. La provincia tiene ríos y tierra fértil, pero no somos capaces de aprovechar esa tierra fértil, ni desde el punto de vista agroganadero, ni tampoco desde el punto de vista forestal. Y nos somos capaces de llorar como la mejor y más sentida de las plañideras todos los años porque arde nuestro patrimonio forestal, pero somos incapaces de sacarle provecho. Yo invito a todo el mundo a que se dé una vuelta por la provincia y que enfile por cualquier lado de ella y que, salvo pequeños oasis de actividades agrarias, ganaderas y fundamentalmente relacionadas, por ejemplo, con el mundo del vino, vea que todo esto es un absoluto páramo. Si tú no tienes un imán económico, socioeconómico, como la tierra y el aprovechamiento, porque eso supone después un cinturón de actividades paralelas y que generan por sí solo actividades económicas y por tanto capacidad de mantener los asentamientos o traer nuevos colonos que se sientan atraídos por esa actividad. Si tú no consigues conciliar todas estas cosas, lo único que vamos a hacer es escuchar salvas de cohetes de los políticos Y, perdón por la expresión, y todos mis respetos también en ese sentido a los promotores de eventos como el que se está desarrollando en Ourense y, por supuesto, y también a todos a cuantos están haciendo una apuesta. Del resto estamos hablando solamente de románticos mohicanos que vienen a poner en valor el viejo molino del abuelo para convertirlo en un centro de turismo rural, que, por cierto, y con datos que traía el otro día el periódico también, no está viviendo uno de sus mejores momentos precisamente el turismo rural. Luis. Sí, bueno, eu coñezo a Luis Limia, o alcalde de Carballeda de Avia, o home clave para traer este congreso a Ourense pois dende fai moitos anos, non? E sei da súa vontade, do seu esforzo, do seu traballo durante todo este tempo, pero nin tan siquera a realidade do seu concello, Carballeda de Avia, permite albiscar un punto de luz noutro futuro que non sea a absoluta desertización do eido rural en Ourense. E digo en Ourense, non digo outros territorios, porque creo que as dinámicas son distintas, verdad? Temos un territorio provincial moi extenso, tan extenso que caben as tres provincias vascas, caben no noso territorio, pero temos únicamente 300.000 habitantes. 100.000 deles na capital, e no entorno pois outros 50.000, que non nos queda xente para o resto. Entón, temos un primeiro problema de que non temos xente. E despois, por un pouco redundar nos comentarios dos meus compañeiros de tertulia de hoxe, é que teño a impresión tamén de que temos unha, sempre que falamos do rural, temos unha visión decimonónica, como de volver ao que foi o eido rural pois fai 100 anos, ou 200 anos, ou 500 anos. E eso non voltará. Non voltará. Si volta algo, pois terá que vir da man do viño, como dixo Antonio, e efectivamente, pois é a última actividade que mobilizou recursos económicos e mobilizou algúns recursos humanos e técnicos nos últimos anos, ou teremos que continuar experimentando con iniciativas como a de Coren, por exemplo, que é outro dos exemplos, este sí, de éxito, como do viño, dos que temos na provincia. Ahora, seguir pensando, como tantas veces aparece nos medios, pois de que hai algún Robinson Crusoe que mete catro vacas no monte, ou que planta 100 castiñeiros, ou que tal, ou que fai alguna cousa experimental que ten que ver máis con unha vida romantizada ou casi hippie, ou que busca realmente alonxarse da civilización, bueno, pois eso non vai modificar o noso eido rural. Eu son escéptico, solo se coas cousas que se están a facer. Solo podo albiscar alguna posibilidade de futuro si nos baseamos nas poucas actividades realmente positivas e que están saindo ben nos últimos anos. E para eso sóbranos os dedos dunha man. Estamos convirtiendo el rural, creo yo, y por abundar un poquito más, en el descanso del guerrero, la retirada de los generales romanos, es decir, el retorno de todas aquellas personas que han estado viviendo fuera y que conservan cierta propiedad en las aldeas o en los núcleos rurales, o que construyen ex novo o que recuperan parte del patrimonio construido. Estamos pensando que al rural lo pueden activar lo que se llama ahora los nómadas digitales, es decir, que tú desde cualquier punto, si tienes unas buenas comunicaciones, unas buenas conexiones, puedas desarrollar tu trabajo. Pero efectivamente vivir en el rural comporta desde luego muchísimas gratitudes, pero también alguna que otra servidumbre no menor. Evidentemente nosotros a mi edad pues podemos adaptarnos mejor de lo que se puede adaptar una familia de 30 años o de 35, de 40 años, que vengan ellos solos o que vengan ya con algunos hijos y que apuesten por el rural como un sistema de vida que sea atractivo para ellos y para todos aquellos que como ellos quieran confiar en el rural. Pues oye, porque los servicios pues han mejorado, porque la vivienda pues ha mejorado y porque es más barata que en las grandes ciudades y porque la calidad de vida es otra. Pero el imán tiene que ser una actividad económica que llame la atención, pues en la tierra o relacionado con la tierra o relacionado con alguna otra actividad, porque si viene esas personas de 30 y tantos años y que traen hijos, habrá guarderías, habrá tiendas de alimentación, habrá centros de ocio, habrá redes de transportes que comuniquen, en definitiva, se reactivará. Y un apunte más por la cuestión de la vivienda. Efectivamente, el patrimonio construido es riquísimo, pero está abandonado, y está abandonado por un factor de despoblación y por un factor también ahora, aunque tú quieras recuperarlo, por un problema incluso administrativo, disponibilidad de los propietarios o dónde están los propietarios y cómo está esa documentación, porque tú quieres comprar y quieres poner en valor toda aquella zona, pues muchas veces no es fácil, ¿eh? No es fácil. Y tampoco es fácil disponer de los recursos para que los herederos, si no están aquí, pues recuperen las casas que eran de sus antepasados. Quiero decir que es un problema, yo creo que es multifactorial y bueno, no es fácil resolverlo. Hai outro elemento, Bueno, Xaime. Un segundinho, sí. Que quería contarvos algún dos casos de éxito que se expuxeron neste congreso, pero antes unha pequena anécdota. Unha vez quedei cun alcalde dun destes pequenos concellos de Ourense, eu non o conocía personalmente. Cando cheguei alí preguntei: "É vostede alcalde?" O tipo miroume e me dixo: "Alcalde, digamos que son o veciño máis dinámico". Sorprendérame aquela presentación, no? Falando de veciños dinámicos, de alcaldes dinámicos, entre os, digamos, casos de éxito, son pequenos casos, ollo, os que se presentan aí, non estamos falando de provincias enteiras nin de territorios enteiros, son pequenos casos, casos como Ostana en Italia, que é un puebliño dos Alpes que estivo a punto de desaparecer, tiña 1200 habitantes en 1921, chegou a ter solo 5 habitantes en 1985, reformulouse, reconvertiuse sacando o mellor da montaña, Quintandona, unha aldea románica de Portugal, Cuartango, no Valle Alavés, en Euskadi, aínda que teñen as pensións máis altas, tamén hai zonas deprimidas, esta era unha delas, era un dos pueblos máis deprimidos do País Vasco e agora é un dos que máis novas oportunidades de negocios xera, chegou a reconvertir un balneario nun viveiro de empresas, e o puxeron tamén o caso de Esplús en Huesca porque captou 2 millóns de fondos europeos para a eficiencia enerxética. Xa che digo, son pequenos casos. Bueno, eu penso que a provincia de Ourense é moi particular. Eu penso que sempre está ben inspirarse dos outros, pero nós temos realidades que non sei se teñen parangón no mundo, pero non encaixan en ningunha desas experiencias. Por exemplo, nós temos unha estrutura da propiedade moi particular, como dicía Antonio agora. E esta semana pois, tive a oportunidade de falar cun emprendedor gandeiro que para xuntar unha mínima extensión de terra para que poñer alí unhas cantas vacas que lle produciran un rendemento, tivo que firmar, díxome, 205 contratos. E a sinatura dese 205 contratos, máis alá de xuntar a xente viva, morta, herdeiros e o demais alá, levoulle pois, tramitalos ca administración pública algo máis de 5 anos. É dicir, é algo particular o que temos aquí. Eu non penso nunca en que debamos volver a tempos pretéritos. Eu penso que temos que cambiar os marcos. Aquí o que nos están a vender os políticos é que o que hai é isto e que no mellor dos casos o que podemos é pois ter dereito a unha sorte de cuidados paliativos. O destino de Ourense é languidecer lentamente e os poderes públicos o que poden é que ese languidecemento pois dure o máis posible. Eu non, eu penso que hai que pensar de xeito disruptivo, que temos que cambiar a mentalidade, temos que facer unha auditoría da provincia, dos activos que temos, do potencial que temos, das nosas realidades, temos que pensar en minería estratégica, que é algo que, bueno, que está aí, que é unha prioridade para a Unión Europea. Eu, como sabedes, pois tiven a sorte de traballar algúns anos en Bruxelas e asegúrovos que hai territorios como Ourense que identificaron recursos similares ou inferiores que o que están a facer é estar en Bruxelas negociando. as oportunidades que se lle abren con todo eso. Eu non vexo a Ourense negociar alá, porque aparte teño contactos e non estamos alí presentes. Estamos vendo, por exemplo, como a nivel xeopolítico se están abrindo novas oportunidades no tocante á industria de defensa. Nós temos aquí espazo, terreo, o polígono de San Cibrao, ampliación. Quen anda buscando as industrias de defensa que se poidan instalar na nosa provincia e que poden xerar empregos masivos e de calidade? É dicir, penso que hai toda unha serie de fórmulas que están sin explotar, que estamos vivindo de marcos antigos, de marcos herdados. Penso que a realidade da provincia pois é moi diferencial con respecto a estes exemplos que sí que temos que tomar certos aspectos que son positivos, pero eu penso que temos que cambiar radicalmente a forma de entender a política, temos que apostar por iniciativas disruptivas e ese é o único xeito de darlle a volta a ese languidecer da nosa provincia. Querías falar, Luis? Sí, únicamente comentar un tema que se me quedou aí atrás. Falaba antes da enorme extensión da provincia de Ourense e da dispersión de poboación. Efectivamente, unha diputación, unhas axudas da Xunta non poden chegar a todo o territorio. E o que non acabamos de escoitar é cales son as prioridades. O que non se pode é actuar en cada lugar, en cada aldea. Eu creo que temos que apostar por las vilas e a partir de aí é posible concentrar servicios, é posible ofrecer vivenda en condicións, é posible empezar a ocupar o territorio pero hai que priorizar, non se pode regar en toda a superficie. Bueno, para rematar, David, vamos a facer unha pequena exposición final, conclusión, titular, o que queiras, pero breve. Bueno, empezamos falando de pensións, despois falamos de desenvolvemento rural, evidentemente todo está conectado. Eu penso que temos que cambiar a nosa forma de pensar. Ourense periferia xeográfica, pero a día de hoxe no mundo da hiperconectividade non temos por que ser periferia, é dicir, non estamos abocados a morrer, hai que cambiar os marcos, hai que pensar diferente. Hai que mover os marcos. Hai que mover os marcos, hai que apostar por políticas disruptivas para avanzar cara adiante. Que me moveu o marco da leira que o pico como a zorza, decía un fulano do meu pueblo. O sea que ten cuidado con mover os marcos. E o problema, David, independentemente dos marcos físicos, é o minifundismo mental. Exacto. O minifundismo mental desta provincia, social, pero tamén político. Unha deriva como a que padecemos hoxe é a consecuencia de políticas e de efectos mortuorios sociales nas últimas décadas, emigración incluída, e todas esas derivas, toda esa sangría que se producía, nos estábamos e seguimos poñendo tiritas. Eso non é unha cuestión xa de tiritas, é subvertir esa situación é moi complicada, e dende logo non está para presa, cos vimbios que temos non facemos ese cesto. Luis. Sí, eu sinalaría a paradoxa, non, de que ti comentaches o inicio. Por un lado temos un dos maiores niveis de ahorro per cápita de España, e á vez estamos a cola nos ingresos de pensións por pensións medias, con un diferencial importantísimo co resto dos valores do Estado. É unha paradoxa, eh? Máximo aforro, menos pensións. Cal é a explicación a todo isto? A única forma de aforrar é non gastar. Se non gastamos tampouco hai consumo. O sea, todo o que xeramos é chupar dun teto que está absolutamente exprimido. Ou cambian as dinámicas disruptivamente, como falou Dani, ou David, perdón, ou isto non ten futuro. Por desgracia. Quen nos ía dicir aos galegos e aos ourensáns que o futuro iba a estar en mover os marcos? Pero bueno, sí. Até aquí en Portada. Non esquezan que poden seguir minuto a minuto o que ocorre na nosa provincia, na nosa cidade, na web da región, laregión.es. Agárdolles eiquí mañán ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.